Wa hia bẹ ẹdẹ nẹ, itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ma vbe rre ugie vbe sẹ o, ugie ọghe ne a ya ru emwi ọghe Ẹdo, arre ọghe Ẹdo, okha ọghe Ẹdo, ebe orhiẹnrhiẹn, ekharha ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, wa hia bọ khian o, a i tota kpẹkpẹkpẹ ne ima da ehọ. Emwi ne ima khian suẹn gha ru ẹre na, ọre ekharha na gbẹn ye ebe ọghe Ẹdo, Ẹdo a ya gbẹn ebe nii, ebe nii a tie ẹre Ẹdo ọkpa ma khin, Ẹdo ọkpa ma khin. Ẹ i ma vbe gbẹn ye emwa na, Ẹdo ọkpa ma khin, Ẹdo ọkpa ma khin. Ẹhẹn, ebe na Ẹdo ọkpa ma khin na, ma gbẹn ọẹn, ne a ya rhie ma wẹ ma ni ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ ọkpa ẹ i ma khin. I yayi wa rẹn ne imẹ ka eso ne imẹ dẹrriọ, Iyalekhuosa a gha họ owa, ogie ohẹn. Agbọn vbe Ẹdo, a na vbe ye ebo vbe gbẹn, a na vbe ye ebo vbe gbẹn wẹ Ẹdo is one. Ẹhẹn, a do nọ Ẹdo na kha na, Ẹdo na kha na na wẹ ọkpa ma khin ọre wẹ, Ẹdo ọkpọlọ o, ọkpọlọ gbe. Emwa eso wa ro wẹ vbene ima wa ya ro Ẹdo ọba, ọ wa fo nọ Ẹdo. Ẹ i re erriọ, ẹ i re ima ne ọ ro Ẹdo ọkpọkpa wa Ẹdo. Ẹdo gberra vbe ne a sẹ otọ Esan, ọ na gberra vbe ne a sẹ otọ Auchi, ọ na gberra vbe ne a sẹ otọ ẹvbo Ibilo, ne a tie Ora, ne a tie Ọwan, ne a tie Akoko Ẹdo, ne a tie Esakọn. Eni hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ẹ i ma khin. Ẹdo ẹ i ma khin. Levba sẹ evba, ẹvbo eso rrọọ ne ọ kpa vbe ne ọ kpẹre, iran na vbe ya mu ẹvbo iran vbe gbọ. Eni Ẹdo ya khin. Emwa vberriọ re Urhobo, Eka, Izon, Isẹkiri, Isoko, Ẹdo ẹ i ya khin. Rhunmwuda vbe uwu Ẹdo iran na zọ ladian. A gha tie Ẹdo, ọ khẹke ne iran vbe gha khuẹnniẹn, rhunmwuda Ẹdo ọkpa ma khin. Ma ghẹ rẹn ebe na, ma na tie ebe na, ma na ru ekharha na gbẹn yọ, ma ghi wan egbe, etiẹn ima ẹ i yan hia khin o. Ẹhẹn, ma gha tie ọna nẹ vbe Ẹdo, I vbe mu ọghe ebo ne ọ rrọọ ladian, ma i vbe tie ẹre vbe ọghe ebo. Ọ khẹke ne ima hia dẹlẹ ebe na, ma gha mwẹ ọnrẹn. Rhunmwuda Ẹdo na gbẹn ọlọghọ na tie, rhunmwuda Ẹdo na gbẹn ọlọghọ na ya gbẹn ebe, ẹ i ma na do rhie ẹmwẹ na do ye uwu ọyẹngbe. Ma na do gbẹn ye uwu oyẹngbe. Oyẹngbe na, oyẹngbe na, a ghẹ gha kpẹre, emwi na ta vbe emwa na hia fẹẹrẹ vbene I wa mudia na, a wa vbe gha tae. Ẹghẹ nii ọ do gha khuẹrhẹ, ẹ ghi miẹn mwẹ. U miẹn ọẹn, ọ do gha khuẹrhẹ, ẹ ghi miẹn mwẹ. Rhunmwuda ọnii wẹ, I gha do mwẹ ebe na, ne u vbe gha kpẹre, ne u vbe gha ru ẹre. Emwi eha, ẹ i ma ye emwi ne a ru na ru ẹdẹ nẹ, emwi eha. Ne okaro, ma tie ebe na tie na ekharha nọ o. Ekharha ne ọ ya diẹn vbene emwa elawa agbọn ye hẹ, ọ ye rhiẹnrhiẹnrhiẹn vbe ọ gha dee, ọ gha dee, ọ gha dee, ọ gha yan nabọ, ẹhẹn, ọnii owo. Ne ukpogieva, emwi ne a gbẹn ye uwu ebe Ẹdo ọkpa ma khin na, ẹmwẹ okha ọghe Ẹdo ọre ọ sẹ ẹre vbọ. Ọghe ọrhiẹnrhiẹn ukpẹ vbe rrọọ o, sokpan ọghe okha ọghe Ẹdo ọre ọ sẹ ẹre vbọ. Emwa ne ọ ma vbe ka rẹn emwi ne a guan kan vbe ẹmwẹ okha Ẹdo, iran vbe do rẹn, odẹghẹ ẹre rria, ọnii rẹn ne ukpogieva. Rẹn ne ukpogieha ọre wẹẹ, ma vbe gha ru ẹre vbene ima gha rhie ọnrẹn na a tie ẹre, ma ya rẹn vbene a gbẹn do hẹ. A gha tie emwa, ọ gha la wẹ orhiọn, erriọ ya gbẹn do hẹ, ọkpa, ẹhẹn, ẹhẹko, ẹhẹn, ẹgẹn, ẹhẹn, wẹ rẹn vbene a ya nana hẹ. Emwi eha na, ẹ i ma ho na ru ẹre emwa ne okaro, ekharha na, vbene a ya ra ẹwaẹn vbene ọ ya dee, ọ ye rhiẹnrhiẹnrhiẹn. Ne ukpogieva, okha Ẹdo ẹ a vbe guan kan na. Ne ukpogieha, vbene a gbẹn do hẹ, vbene a ya tie do hẹ, ẹ i vbe nọ, wa bi tota o. A ghẹ vbe ta nẹ vbe ebo, a vbe ta vbe, a ta nẹ vbe Ẹdo, a vbe ta vbe ebo. Ẹhẹn. Ẹdo ọkpa ma khin. Ẹhẹn. Ẹgbe ne okaro, Ẹgbe ne okaro ọnii ọre a ya si iwan, ẹgbe a ya si iwan, a gbe ugho, ẹgbe a gbe ẹre, a zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹ, a vbe fian. Ẹhẹn, a vbe do gbe suẹn, ọnii ọre ẹgbe, ẹgbe, ẹhẹn, ẹgbe na o, ẹgbe ne okaro. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn, ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughunmwu ghan. Ẹko gba aro ke otọ ghe omuhẹn iran, ghe ẹgẹn ọkpa Ẹdo hia ke ladian. Iran mwẹ adesẹ ne iran na gha sẹ ekhae. Iran ke do vbẹ rhunmwuda iran i mwẹ uwu. Emwa kpataki ne ọ ke ẹguae Osa na yi rre. Esesese ọghe uniẹn ivbiogie, ọnii ima nẹ do. Ogiso, ogie na gie ke iso ne orhọ rre. Uniẹn Ogiso ni karo, igie ọkpa yan ọgban. Vbene okha Ẹdo ọghe omuhẹn agbọn khare. Uniẹn wẹ ka te uviẹn enigie ye tan khian. Ọba iyeva rhie gie nẹ, te a he ye kae khian. Ekhara na, wa dẹghe iwan ne ọ so, wa dẹghe ẹmwẹ ne ọ tae. Vbene Osa ya bu agbọn, vbene Ẹdo ya ọkpa hẹ vbe omuhẹn gha dee, iran keghi do gha vbẹ, rhunmwuda iran ma mwẹ uwu. Kevbe kpa, iran na do gha muan, iso, ogiso, ọghe ogiso, ọghe iso ne orhọ, ne Osanobua ya bu agbọn, ẹre ọ kegha dee, ighẹ ọnii okaro ne ọ wa re Ẹdo. Uniẹn ọghe ogiso nii, uniẹn ọkpa ọyangban, ọ ya mu hẹn. Ọghe ogiso nii vbe gberra, ọghe ẹwẹka na vbe rre, ọba ọghe ẹwẹka na ye eva, ọ ye rhie gie, ọghe ọba ọghe ẹwẹka na do sẹ egbe ọghe erha ọba ima ghe ẹwa ẹre. Ọ rhiẹnrhiẹn o, ya ye igho lahọ, ọba tọ kpẹre o, isẹ.